Dzisiaj jest 21 maja 2016. Jesteśmy w Temagami w ośrodku Lake Heritage Lodge Resort. Mariusz Wilczek właśnie się wprowadza do tego domeczku i przygotowuje do wyjścia wieczornego na zasiadkę na czarnego niedźwiedzia. To jest niedźwiedź strzelony przez Mariusza Wilczek wczoraj, czyli 21 maja 2016 w Temagami w ośrodku Lake Heritage Lodge Resort.